Hey, hello. Leitung bup a om i Zomipi a koima poh. Tuni off day nga ka hi zen. Bang e, bangma thusia ding zong ka deih sia. Tua ciang i pilna pen Zote kipumkhatna le Zote thahatna ding ci khat zong i zah siam ding thu kong honna nang gen masa ing. Hi zong le tunin ka gen nop pen a gen nuampi zong ka hi sia, hi zong le gen lo phamawh dan ang hi, bang zia hei ci le a dang hi lo in Kimpi i tuana CNA galkap baw thum a nga in tu laitak a khawl ta di e. En zong ama thu pen tel si in kei a tai sing a khawl pah hing a lut kia ding a ci. Kimpi thugen pen ka messenger a puahpi pa i kipuah va long maw. Ken la ngai man vet lo. Ei zong i buaina a tuam ci vai ei a. Bang ci le tu laitak i theisa ma banga a Zo army po ang om hi cia, bang ci le i Zo le i Zo kigawm thei ding, bang ci le thu hoi piang thei ding ci khat. A Zo army makaite tawh i kiho thei lo hanga palai sem thei ding koi teng om dei ci i buai khawm kala tam Kimpi thugen pen puahpi pa i kipuah khop lo le Kimpi man zong messenger i hopi cianga ama thugen pen hon khat a gen dawh hi tua, ken zong ama kua ka gen ngai bel ngai sing nai sing. Hi zong le kei zong man lo ka hi ciang na ngai vang ka ci. Hi zong le aman zong na support ta group ua mumung thugen na ha ze ua tami kang thuh kia hi ci in, hi zong le ama zong a gen ding teng gen ta i. Tua mi tuni zanlai ka tun la ngai man lo a cia ka thaw zaw them khat ka ngai. Ka ngai le sau lo i aw. Minute 22 tang hi cianga ka khat zaw khat ngai vangin tana sian piah thei pen a op le sian piah ta vang cia. Tu le a ngai dinga kisa pan lian i aw. Ka ngaina tungtanga a ama zong zuau thugen zong i sam sivan, a tel lo thu zong tam di hi ciang. Ci phot vai e, tua i le, Kimpi thugen a ngai ang kipan vang i aw. Bang bang ci le thusian na ngai sun ci aw. Ka gen thei teng ang gen vang i aw. Tamna CDF Tonzang supporter group a, CDF Tonzang Zo mumung i thugen tawh kisai pen ka ci pa lo phamawh ding in ciangin tami ka verify khat kang bawl hi. Ta ciangin a man le a man lo ci pen mipi ten na khin i khai le lun. Hi ciang kei zong a man lo na thu, a thugen teng a man lo na thu ta panang kei man kang gen siang ding hi. Kei ka zuk le Pasian in thei va. Hi le le ka thugen teng zo sia kei Pasian mai a kisuang sing. Kisuang lo ma wa kang gen ding a man thu kang gen ding hi. Ta ciangin tami video tawh kisai pen Zo teng zo sian na ngai un, Zo mai lam khual un na ci le tami verify pen Zo teng zo sian na ngai un. Ci vang. Number khatna, a CDF Tonzang phuai a kipan a vai tawh ang gen in. CDF Tonzang pen Zo min tawh ka na phuai hi a ci hi. Tua pen khial hi. CDF Tonzang Zo min tawh phuai lo na thu a kiphuai lai zong CDF Tonzang ci ciang tawh a na phuai bo. A na phuai in tua mi a CDF Tonzang Zo min ci, Zo min pa lo a na phuai ciang a tua mi a tha lo pawl khat zong a nai a nai a na hulut. I gol sanggam a sim lamte zong na lut. Na lut in aman a Zo a kai nu mi ciang a amau a na nawm ang hi le li, a na pampai hi le li. Si Zo tha lo te a na pampai a, tua na a Tonzang piang a i gol te zong sanggam te khat le ni a lut te zong a na pampai hi le, a na nil kia hi le li, siang get gia wa le. A lut nuam ding a se un sa te a na nil hi. Ama a Zo a dei kai nuam hi ciang a tua ciang hi. Ci vai, tua ciang in. Tami a thulu a gen masakna pen thu gen pah vai in a puai la lel vai a. CDF Tonzang pen Zo min a ka na bawl hi a ci pen man lo hi a ci na vai. CDF Tonzang pen Zo min tawh kibawl mal lo hi a. Tami CDF Tonzang a piankhiatna pen a phut cil ci ciang a Victoria Camp a a na phu uh hi in. Tua mi a bawl sawm laitak un tua Zo Army lai-atpi pa Hang Suan Khawl te haw zong pa i a. A ciang Zo Mumung te haw zong pa in a bawl cil sawmna uh pen ZDF, Zo Defense Force tawh a bawl cil, a bawl sawm uh, Zo min ma tawh na bawl sawm uh ahi hanga, tu laitak tawlanzi kivaipuah zi, Kawlgam i Min Aung Hlaing i dona tawlanzi kivaipuah zi a, Kawlgam a te People Defense Force, PDF, state pine a teng pen eima minam min kipuasak a, Kachin te le Kachin KPDF ci dan hi a, ei a zong CDF, Chinland Defense Force i ci ding hi. Bang zia i ci leh no ZDF Tonzang na ci sang un CDF, Chinland Defense Force Tonzang ci lo cin tam pen minam min tawh din na ding mun ang hi lo a, a koikoi minam kideidan lo a, Min Aung Hlaing i do ding hi zia in Tonzang min ang puasak un ci ciang a, aw tua zong hi ma e cia. Tua mi teng tawh CDF Tonzang cia, Chinland, Chinpi Kakoi Tat Tonzang cia a na bawl uh hi in, tua mi teng pen CDF Tonzang kici na i a mahuam in Tonzang gam sungah, Tonzang myone sungah Thado, Sim, Zo a tam pen min ta teng thum a ki-om lah a, tua teng zosia kideidan lo ding a, hoihta pa thei na ding a, kipuahton thei na ding a kibawl hi zia a, CDF Tonzang, Chinpi Kakoi Tat Tonzang, Chinland Defense Force Tonzang na kici hi in, Zo min tawh na kibawl hi mal lo hi a. Tua ciang le Thado te zong tua mi CDF Tonzang ci zia a nai a nai a na pa, Sim te zong Tonzang langa te zong na pa, aman Zo min tawh a dei kai a, a hawlkhiat ci pen ama a theisa om lo hi. Ama pen a sangkan a pansa ang kile ding deng CNF a lut ahi in, tami kivaipuh zi pen, tami CDF Tonzang a kiphu masangin Min Aung Hlaing ana a tena kipansa Tonzang myone a om Zo, Thado, Sim tam teng zosia kipumkhat lo phamawh hi cia Tonzang Pyithu Ochokyi na kibawl pai. Tonzang Pyithu Ochokyi na kibawl pai in tua pansa a tami kipawl tona Min Aung Hlaing do ton ding na kigel masa sawm a sawt lo ciang a Tonzang a om i sanggam Sim ten ko pen a kamlap pi uh pen ZRA ging, ZRA za uh ka hi ciang cia Tonzang Pyithu Ochokyi pansa pusua un. A pusua uh pen ZRA a kamlap. Ahi hanga a sung thu, a thu i nua zahzah kia ta cianga PDF Zoland ZFU a na phu ta cianga ZFU te genna Tonzang langa te zong ang pei in ZFU kiphut ton hi a ci ta cianga ei Tonzang min tawh Min Aung Hlaing i do ding pen nuam lo uh a, a Zo le a Thado tawh kipumkhat ta a, tua na Tonzang min tawh i bawl ding pen nuam lo uh a, PDF Zoland ZFU te kunga na tai uh ci pen kilang hi. Tua hi ciang kimpin Sim te zong ang lut in a dei lo ci pen aman a thei om lo, ama CNA a darai a lut ia, aman tami Tonzang i nainganzi, tawlanzi tamai thei lo. Tua ciang Thado te zong Sim te ang lut lo hanga, Tonzang a i sanggam Sim te ang lut lo hanga Thado le Zo pen a kilet tuai, a kipawl ton den. Tua a kipat cil lam pen Mumung pen Thana Cho lang le om zaw i cia U Hau Kang pen mi pian a mun a mual a U Hau Kang makai zaw i aw. U Hau Kang i minam na deidan lo lua kisa in, tawlanzi tawh ang kikel kipian ci vai, ang kikel kipian ahi cianga a ZRA nangawn tawh la kilem, Meitei tawh la ang kilem, ang kikap lo ziuziu maw ahi cianga a ZRA le a Meitei la Kawl galkap tawh kipawlpi. A Kawl galkap do ding, Kawl galkap la do tuan lo ci teng tawh a bang e, Thana Cho pansa tam teng ang piang hi in ka ci nopna ah minam kina deidan lo sengseng a Zo min tawh kiphut nuam nangawn zong minam teng huam dinga CDF Tonzang kici ahi a. Tua ciang Thado te tawh i kipawl toto kawmkal bana Thado te Mumung in a dei kaiza Thado kawngsi zong tuam lian a ci pen kimpin a theisa om lo hi. Bang zia ci le tami Thado kawngsi pen a op thei na dinga Chinland kawngsi a tami a ngah thei na ding uh a a thau khan pen ei pen i kan kot thei ko CDF Tonzang vong ko gam khata om vong a tuam a om si vang cin en phal ben bon si lei en kan kot lei amau pen kipia lo ding. Hi lo in Chinland kawngsi upadi kibawl tha sungah aman zong thei na ven ni aw ka nainganzi, ei sanga zong a pil zawpi khat hi ciang le leitang kipe ham kibang nga a tengton minam myo nuai suh khat pen lu uzi bangza a phah le tua za kawngsi kivaipuahna pen siau thei hi ci cianga i Kawl Thado te zong a Zo tawh i kipawl ton sam hanga a maw le maw tuam din le a nuam ding mah hi cianga, tua mi ding zong Zo Mumung tawh kikum ton tehteh in, a ten dan ding a bawl dan ding teng zong unau khat mah banga na kikum ton tua mi a ngah thei ding zong a na bawl ua tua mi, a na siauton a i na thaukhan vawt a a ngah hi ci pen kimpin tawh mi Thadote ei i bawlmawh a tuam len lo un tu le zong a kipawl kawngsi a ngah nading uh zong ei zong i panpih tu dong ciang galvai a kipawl den ahi a, CDF Tonzang in Zo min tawh ka na phuh hi ci kici man lo in CDF Tonzang Zo galkap kici zong ei gamdang supporter ten i Zangduang langa hon khat in le i Tedim langa ten Zo min hi lopi cici ngitngiat hi ciang le Zo galkap i ci ding hi a ci nangawn Zo i gual inn langa ten tami pen i Zo kama Zo galkap i ci theina a tahta a thu tawn ci pen Zo galkap ci ta di lei zong kamlap tuamtuam om thei ding tam pen a sim a Zo a Thado kikhen lo a i bawl ton uh cin pi ka koi ta Tonzang ahi ciang hoi si a ci nangawn zong supporter te i phi a a khan la man uh a Zo galkap ang ci uh ka ci nopna. Tua mi teng pen ang pei toto in i simte la, i sanggam simte la ang lut tuan lo. Thadote tawh pen i kipawl hanga Thado ten kawngsi ang ngah ta hi cianga tu ta cianga Tonzang min a kipuah bana a tamzaw Zo teng ma kihi ngiang ta. Tonzang myo teng ta o cho yi kibawl a simte ang pa tuan lo, galkap ang lut tuan lo hi cia CDF Tonzang Zo kici thei pan ahi hi. Tua hi cia kimpin a tel lopi ama zong zuau thugen si a tel lopi a thei lopi mumung i thugen teng khat lian pen a dei banga a hei hai kha in a nop thei a a gen hi bo. Tua hi cia in CDF Tonzang Zo min tawh kipuah ahi ta a hi zong le a kiphu cilna pen Zo min tawh kiphut mal lo in a CDF Tonzang min tawh a kiphut mal ahi hi ci pen tua mi ang gen nuam suang hi aw, ama zong a telsiam lo hi. Zo galkap tawh kilet khan mal si aw, CDF Tonzang tawh tu dong cing kilet khan mal hi. Ai hang Zo teng vive hi zin Zo galkap ma hi ngiang zo ai aw. Tua mi hi lel a thu a tom kim in aw. Tua ciang a ban op tu lai hi ciang le kim pia ang ngai kha ba. Tonzang ci pen Chinland Council le nidang lai CJDC tawh le CNF hi. Sia pen buai nga tan sawm wong te ka tua man kuan le buai nga sa te pen ten ci khan man zo a takhare a bo a pi hul lai tai kei takhare a ki pi e a ken let khan lo ken a ci khan pi nya pen let tu in a tak ta wa to ha gu sung um phot vang tua za cheng ei pi un cha kei man ka ngil lai bo ama ai ne lo dan mi hoi dan khat in kipang thei sing. Kei pen ka un khan ning e ang ken ne thei don thei nang. Galkap khat in hun lai tun pen ne non sing. Um lai ne thei don thei nang. Ai ang in ken i mi sa tung ka mipi tunga khut lum na tu sak ngai sing. Iyo. Mipi te maw nei lo, thumang lo, maw nei lo khat tunga khian ka khut lum khat zong na tu ngai sa sing. Na um si le mipi te Tonzang myo ne sa mipi teng lo thei hi. Aman maw nei le nei si le Mu mu tawh kisai si. Ka baw nga na thu. Ok, a nihna pen Kimpi i baw nga vai. Tua mi Umu Mung i gen aman zong a thuh kia na hin. Ama galkap sunga baw za khang ding khat ci pen tam vai a kei i mu na i a. Ken amaw tami sung thu pen kei i a tel om lo. Kimpi za khan na le Umu Mung kei za khan ci pen kei pen in gamdang pan tel lo. Ahi hanga thu pei dan pen galkap khat tai i khai i a i chin lai tan pilna, tua Kimpi gen nai ngan yi cite i nei si le khat i genpih tawh Kawl galkap hun hi sam lo hi cia kimawh khan thei lo dung tam pen Kimpi gen pen a tamzaw man ding. Ahi hanga Mu Mung gen zong bangzi ama gen bangzi i ci le Tana Chinland Council makaipa tawh CDF Tonzang supporter te kin Zoom meeting ka bawlna uh a a gen tehteh. Bang gen hei ci le no Zote zong CNA ang lut la a sniper kai, drone kai, ta ciang a bu nga cite zong no Zote CDF Tonzang min tawh ang lut teng zong tua dana ka na khanto uh om ahi hi. Mailam hun ah na Zote uh na CDF Tonzang uh ang makai thei ding te zong CNA sungah CDF Tonzang min tawh ang lutte a om a ta hi. Mailam hunah na Tonzang lam ua zong ang makai thei ding ahi hi. Tua hi le CDF Tonzang makaite tawh zong na kiho uh leng tua pen lam et ang om toto dih hi. Ei ci tete i aw CDF Tonzang supporter teng le Chinland Council makaite ka Zoom, makaipa Zoom meeting ka bawlna aw. Tua mi sungah Mu Mung, Zo Mu Mung in tua na Thet Ni te, Zing Cung te, Soi Khal te, koite tawh kei a kithei a Kimpi i tamdan ang hi thei nading a cina sungah ama baw ni baw thum nga pen I golpa zong a hina ciang tawh a nga hi in, Mumung ci a zong a nga ciang zong hi khin lo ding. Ahi hanga i gol ei lametna pen Tonzang ah omsah to in len a Zo mipite in ang dei a, tuana CDF Tonzang makaite tawh nang ang kithuah ton thei a hoih ta a ang op le noma mi noma langma a makai ding hi a cina pen ama CDF Tonzang ang tun to ta cianga aman zong gel le siangsiat suat na mel Kimpin ia, Kimpin ama galkap khat ci pen zu kidawn thei hanga i dawn hun pen tawun nei lo dingin a dawn hi dingin i tawun nei hun zu i kham cianga bel tam pen mino CDF sudang nga khui a sil lo dong ma mian bu ci haw pia. Aman mi a ho va zeng cianga a tua pen khat le khat na kitel khial uh hin Mumung in tatma sagi i tatma mu ding son dong cianga ka ya thau an ka na kiho sa pen keima man ka thu ka yo teng kia hi a ci pen hi zong hi thei, hi zong hi lo zong hi lo thei. Bang hiam cih leh Pu Zing Cung i thugenna le Mumung genna pen kinai ka sa. Tana Tonzang makaite le ama kituah dingin, kipangton thei dingin, kilem dingin tua hi le pen ama dia lametna om ding pen lametna om ta lo hi zeh ma zong ama zong tamdana tung kawikawi khat hi va cin zong tam pen ka thei thu sia ia kei i mu dan sia. Lungdam e tua mi hi van a banna. Ama a ban ung gen kia vang. Ci vai. Ta cin kei zu dawn bang dawn mi kina lo ei cin gen vang e. A tomin kei galkap khat in dawn theina kei ama bangin bengkhuan ne in bengkhuan ne lo dan mi hoih dan khat in kipang thei sing. Kei pen ka hun khan ning e ang ken ne thei dawn theina galkap khat in hun lai tun pen ne nawn sing. Hun lai ne thei dawn theina a yang in ken i mi sa tung ka mipi tunga khutlum na tusak ngai sing. Iyo. Mipite maw nei lo, thumang lo, maw nei lo khat tunga khian ka khutlum khat zong na tu ngai sa sing. Na um si le mipite Tonzang mi ne sa mipi teng do thei hi. Aman maw nei le nei si le single le ama a setna man si ca a thau pia mipi khat po po hau sa set pai ka pai thei ding khat zong hoi lo. Ka pai thei ding op lo hang ya. A thuman lo na teu a pawi awh na teu bang teu galvai le bang vai le sitan a pawi awh na teu ken ka phawk ka hil den. Hi lel bo hin aman CDF Tonzang te ei sim maw pian ang nawm ang a ci ten Mulkoi a piang hi. Tua mi a zong Lomzang pa tun a liam hi. Tua na CNA te tawh kibuai sawm un kei a ding hel mahmah la kei CNA CDF Tonzang om zong om mai a mai. CNA ten ei sim maw pia ci koi so CNA ye bo khat CNA si khat in a sung ma koi bua tua pen won pa zu kham ka get kigen thei lo kigen thei lo i ca sawt op le CNA tawh piatana ye bo teng tawh piatana piang le kia ni khen hel i ca ka bang na pian veve sang pei vet ka bo ca ka zan no ka zan no tua pen a tun ciang a thu piang la piang bang a gen num lo. Sian kia tua lai ta ken phone lai kinga lo i ca tua pana ai kun pal la ta mi thu gen lei lawm lo mi teng za ring ken dei lo kai ca. Pu Mumung kua ka tun ciang lim get ta vang e ka ci yo le ki mu tha ciang ki nua mu ciang lim get yo vang e ka ci. Tua pe ama ye bo pa thu za za na u nen mi teng kua thang kim khai in ye bo te i sim mo pi ei no tol pi ca ei le gen a ta ta ke ei do di la. Ei do dingin na naupangte naute body a nang ci no tolom la ei ci le a man hi ta. Hi lel hamsa si. A thupian ci a thei di ci vai tua mi kei sa ta cing ci vai CDF Tonzang te a sim maw ei cin a kei ma amau op dan khol dan galvai te bang tai hi ci op ding hi ci op ding ci ka hil ka hil na mang uh le nua si Tonzang a si i Mulkoi zia a le ten a lu kia in hun khat phu si ven kithe thang a tai mang si ve un. Ka thu man lo hang ya ta cing ping ho. Ci vai kam cing tua cing in. Tam vai zong a naupang mu vai hi a naupang mu vai hi tam ho po tawh. I mun i suan a CNA a galkap bu baw thum kha i nei sunsun Tonzang a om in Tonzang a makaite tawh ang kithudim van uh nia nua hi ci pen. Bangzia hi ci le lemsi a lemsi a tahta a i zo a it a laina tahta hi le tami Mualkoi taipuai pen nua si leng bang suah di hei cia ana om dingin ama ci ma banga Mualkoi ah ama op zia te pen op lo Pasian deina om in li bang kisi hi a li bang kisi hi kei om si leng bang na suah di hei cia ama zong e nua sia nua sia kinei hi van. Hi zong le Aman thu a gen cianga kimpin tuana Mualkoi pansa a del mang vai haw a gen. Ama tua mi gu ahi lo. Tuana Kenja na la pansa zong a del mangin i gualang pei to in zukhamsa a del to lai in tuana ama a tungsia a makaipa la om kampi tawh koi tawh haw zong om hia. Tua haw tepi zong aman thei ta lo. Thau tepi tawh a galgi a puan kina kisuapi a, a dan kipia haw tepi zong CDF te i pia hi lo i ama galkap sanit tawh kipia hi in tam haw pen a i Zo it tahtah hi lei. I lungkim mawhna, i lungsuh lohna tampi tak om na ven. Aia tadana ki elsiat thei om lo, kinuasia thei om lo a panpipa na pan dingun hoih ta a, tule zong supporter te ahi zongin inn langa makaite ahi zongin supporter le inn langa te kikal ahi zong inn langa makai cetcet ahi zongin i lungsim bangbanga na zosia a piang hi lo. Aia nga i minam Pasian ei siamsa i minam i itna tawh a ei pen khat le khat kitelsiam kingaisiam hi in tamdana a maw kitut nading om sin a, ama op lo za Mualkoi kiteng a ci tua pen i CDF Tonzang te a dingin a tui ciong khat hi zaw in a CNA te pa malmal lo in Mualkoi kila kia veve i galkap si teng zong kila mawtaw khat zong kinga drone thum kinga cycle sagi kinga thau zong kinga in tua pen a CNA om lo a na zosia a piang thei lo dinga a tut pen CDF Tonzang tang zong ahi cingcing a sem thawh ta hi ci pen aman a elsiat hangin mi khat op lo hanga ei i kiphatsa i kipilsa le kei om si leng vang a suah ding i ci le hausa nua hausa om dingin mi khat pen a kihoh bai ding hi lo ama op sung pen ni khat ni ni pen kisong solai van a ban a kibawl toto kia ding ci khat i aw hei son hei son a i ki angtangsa le tua pen ei pen a val ding ci thei nopna i aw. Tua mi hi van a ban ngai kia vai va gen kia kimpi kei ong ngai siang nai lo i aw. Beng vai CDF Ton Thang Kim Khai in beng te kha sawm sawn ci tua hang ya mipi te na mura ei ci hi lo. Ken beng tare a kha sawm lo ken mipi te kua ni khat ni ciang beng pen ang kikha lo phamawh ding hi. Tua hi ciangin beng pen bangbang i ta le tua kipan a khawl zo ding ten beng ho lo ding a piang zo lo ding te a om thei ding ten lel ding ten na haw da ta un ca ken ka si zong mipi te i aw mipi te ka si zong tua ciang zong mailam a tabang tabang kei zong Chin Leng kong si ka tung sia te kong ang gen vang len a sa thu ti nan pen a malanga sia kong thei phaw ding tami beng panai khawl thei ding ci ka gen tua ciang a zong ba ta i si te kong a zong bangbang i te le no mama zong ko bu te siang gel le beng mipi te kua siu ka gen ca kei pun pun len len a man ti ai lel. Patai a zong pawlpi ten zong beng 50 khan ne siang tau te beng pawlpi beng si suah siang tau te ka ci ngin nung tua pen hal ta la hi amau zong hina ci ei nuisat zo se se khel khel ci nei ci zo lel bo in mu mung ge dada si patai si ding tong ki kamtam ding tong si mipi te to zong ki kamtam zong ken beng tare a khol yang gen si mipi te ka si zong masa bo. Policy in kiat ding siman kingom ding a sa thu ti na ni mu zo zo ciang a amau chet chin ang kizo zo na dia kei si zong i lut masa bong hin aman beng khun kau tai ciang a a za dai lali tum gen lai hi ciangin beng kei sa to pen mipi te tunga beng ana to a phiat sawm ci te pen tam ken tua ran hi lo hi na thei dia no si le mipi te dong hi lel. Ken ka ci ana to ang phiat u leng la mat di upadi bangin kibawl le la Tonzang mi u ne sua i zo innsung pasal teng zo sia thong koih di ta. I mi i sa innsung pasal teng zo sia thong koih din piang thei si. Ana to pen no pen una ana tong kibawl thei di non si. Pasian in no lungsim khel na dinga le no in a hi a si a pha na tel ning beng i tunga beng i ho sual. Lai thit dial dol zia tana ka phone khat pen. Hi in tami. Tami beng cin vai pen. I telsiam penpen dingah. Kimpi pen sangkah India langa sangkah in Kawlgam Min Aung Hlaing in ana ang ten cianga ama zong Min Aung Hlaing i hoih lohna pen deih lo hi cianga do nuam a ang peisuh in CNA a lut i a CDF khat kivaipuah zia si pen aman thei lo. Ama CNA a a lut laitak in CNA pen aana kiten zaw, mipi in supportna tampi khat ngah zo, ya mipi huna tampi tak ngah zo. Tua ama lut masang sang le pen tua a tadana a yi chin nei tai khai a nei khat bel ama i a bang e tai khai ci vai a yi chin nei na to ama pen a thau zah ding, a thau vui, a thau tang, a ne a don a support ding lung hi mawk kul lo a tana Chinland Club te CNA a panpi teng i sumpi sa to ama pen a baisa a, ama a cidam a galdo a hat a a yi chin nei pawl le tua to ama a pei thei hi lelin tami CDF khat thau tawi kipawlna khat a yat ti thawn ding, a din thawn ding a hamsatna cite aman a tel a kuchin sa ding khat mahmah zong nei kilkel lo. Bang zia hei ci le tami thau tawi khat i op thei na dingin bang kisam a neu thei penpen a ne a don ding uh, tua zaw thau a tawi ding uh, tentan a kana a bei teng bang ci sui ding ang om to, aman tuate tel lo. Tua ciang tami beng vai te leuleu ciang a beng pen ka neu lai a kipansa beng kicing hi ta bo. Beng pen a kikhah nuam den. A nai penpen ni dang a zong ka gen ngai. A nai penpen NLD hun mahmah ama in zong phai tua beng tai phiat ji a beng phiat na ding a kemang bawl un beng na khat zosia beng suai zosia a hat un tua na a nuam lote a mat uh tua na zatui zatang tawh a bawl uh. Sauzang la a zong khangno ZY, a masa ZYO zong ZYA po ci SK bang khangno haw kibawl in tua dan a beng phiat ding haw kivaihawm. Ahi hanga tua na i mu thei penpen Facebook a ang minthang phai tua kibawl pen nangawn zong bang ciang a tung. Yo a cingnuam ten darai a pe in Tonzang a sakhan mute myone mute kunga a gen in tua ten sum a nget ziau kicingsa. Ei khonu khopa le hausa upa le khangno kipawlna in khautan kha ding kici. I MP te kung kigen, i MP ten pi the ji galkap te kung thu nei tuan lo. I MP ten ei hu thei pen beng tai phiat ji, beng phiat zawh na dinga i sakhan na ei hu sum pe khat pe ni pe ei hu thei. Tua na beng a cing lo dinga kikha a cing paupau te kha thei ta lo. Tua mi a cing sa paupau te pen galkap te ma pali te ma ong cin sa a mon sum a kine yo. A deina bulpi pen beng ma tawh ei kiphiat si nuam ia. Hi zong le tami Tonzang kiten zaw, Tonzang kiten masangin zong pali galkap in a la den pen thu khat ci ta vai ZRA in zong kha tuan lo bang zi a mawng thau tawi kipawlna khat. A maw zong tua a din thawn ring kisam veve. A maw cinsa hi lo. Beng pe en zong i cinsa hi lo. Mipi a cingte kunga huna kingen. Tua pansa a ZRA in zong a la. Tua ca ei Tonzang i tin zaw tak cianga tami beng vai khuahausa zosia le kawngsi makai teng zosia meeting kinei masa penpen. Tua hi cianga ha thum ha li kinga in i Tonzang teng ta i hi ciang le tami beng pen tua a na cingsa teng lian tua a tang the sa bang sa a lo bawl sa teng ang kikha tu tung pen ang kikha thei lo di hi ciang tu tung a na haw sim lo uh a ban pen kha koima ang kidawm nawn lo ding nang cin nau le a kikha ding i kici in koima zong nial ngam lo kithukim hoi kisa ciat a hanga bang ang piang. ZRA in ei pen lut miau ne mi i ci le a mun danga gal kidote sitku peizel ding ei le ei o cho ji ki uhna le pat dinga i ngaihsut ahi le ZRA in Tonzang kap pi pan ang kap kia ang bulu ngin ngiat ei phin ngin ngiat ta hi cia ei dinga i phun phiu ji i lampuan na ding i sang hon ding zato i pi cin sa na ding cite gen na vet om nawn lo. I kidal na ding thau ma i sui lo phamawh i cia tua beng a cing teng kunga zong beng a cing teng tun tamdan ka gen cianga kei tua a mumung thu gen pen kei a hum hi koi lo a mumung te go hi lo kawngsi makai te tong kiho khonu khopa te i khopi i tuipi te Tonzanga a teng te te zong thu tampi ta dan ni dan thuma thu i kan zaw cia thu i gen ngam pan i aw hi in ZRA te op lai in bon nei lei nei si lei teng 400, teng 300, teng 700 kum khat ni veivei pi ei dong zua. Tami i Zo galkap hi ta zua CDF Tonzang pen. I aw ka kam ham sua i Zo galkap hi ta zua kici pen mipite le supporter te deina. A yanga Chinland Council a kizopna pen CDF Tonzang hi a, tua zong eima man tamite i ang vaihawm ang gen lo cin ang kipia di zaw a ci cia, tua pansa a, a thau gu hi lo ding, a tang ding zong i kidon lai ding, a tang ding zong kang pia lai di uh cia, kithanga kithalawp in khonu khopa hausa upaten beng lei cingte konga tami CDF Tonzang i Zo galkap a dinga a nget a don uh a pia uh i zaw. Tonzang kawngsi makaite i ngetnget zong hi lo a, kawngsi pansa tua mi teng hin tua mi zia a cia ka gen ban zom leng a zedal lei nawngkai sa ta koima NGO, INGO phunphiu cite zong koima ang lut ngam lo. Tua gel lo Tuisawm mei phaitu khogei a Tuisawm mei nangawn zong Chinland Council a liatsi lama mei lam a theite nangawn zong kihat ang pei ngam lo. ZRA le kizau. Ci za dong cianga ZRA len ei nawngkai sa ta hi cia, tua zalei cingte zong CDF Tonzang i cinsa hi lo, bangma bengkhawn kila zong hi lo. Khonu khopa ten eima ma i kidal sile eima ding eima man i bawl sile cia khonu khopa ten amaho kizawna tawh a bawl uh hi in. Tua mi Kimpi i thugen pen ama CNA a dara i lut bangma CDF Tonzang i kitasap neh le dawn cite, a thau vui thau tang ding cite ama a thei kha hi lo, a lungkham hi lo. Ama Tonzang a a op pen CNA galkap hi cia ama kakuai zi defend hi lo. Ama pen galkap hi cia galvai sai ding. Ama ocho zi mipi ki-uhna le ama kisai kilkel lo. Tua cianga Chinland Council a keiman mailam hun cia zong a sa thu tinan nang nget pia bang ci Chinland Council a ama galkap baw thum khatin a nget thei ni ding thu zong om lo. Tuana ama a nop a thei a, tuana a tu papa Tonzang Council Vice President U Sappi kunga zong tamdana na za cin teng u bang u cia a kawlot cia Sappin tuai le Kimpi nang tua dante sem thei na hi le tungsia pan huna ang ngen voi le tua mi huna nang nget a, a sa thu ding i ngal le a tami Tonzang myo nia teng a cin paupau lai le ko tau kon cin ko i mawna ci ding. Tuai le tuate nan na ngen thei ci cia tuate na haw na sem bo kei na sem si kei galkap hi bong. Oi tuai le na galkap le na galkap ding ngai kap le len tamvai a bang dia nong kaikai na he ko haw zong a cingsa nuam nei sakan ma a cing nuam nei sakan ma cia ama haw zong i haw personal a kihona tampi tak en thu tampi tak ka dok hi in. Kimpi pen ama galkap, galkap tawh kisai a galkapna tavuan a ci ding bek kisamin tami mipi ki-uhna pen ama tawh zong kisai mal lo. Ama a sia si cianga makaiten zong ei i hamsat ci mawna thei lo pia ama a nop thei a hamin nang tawh haw tawh kisai siteh na kici suh lel hin. Tuana ama sanga a lianzaw pa zong a om i aw. Tua pan zong hai la lo. Tua cianga ama i a tungsia pa le mumung kigul luh dawh ang ci ta cianga a tungsia pa zong tua dana mumung tawh kigul luh na ding om lo. Bang zi tun ama i kibawl maw nia nua teng zia a tungsia pa zong kipiawngsak. A kipiawngsakna thu pen ama sitzi ah ngai ta uh hi ci talawm siva tua ci siva ci nop up ziuziu uh hi cianga tun ama tunga pa zong kipiawngsak in tua mi muna ama a om ding pen ama zong lamet um lo a taimang ama zong kipia lo ding hi cianga ci vai a thu tahtah zong gen siang si vai. Tua cianga ama tungsia a dinmun pa ding a mi tha khat kum tawm khat Kimpi sa kum tawm zaw phil ding khat kikhan. Ei a tun le CNA a galvai tawh kisai tuti a sit u si cho pa Tonzang a to. Tonzang a to in tua mi sit u si cho pa to in mumung a kizizu ei. Di tantara o cho zi a o cho zi makaiten a gel khat uh pen a maw a gel lo tangpi tangta zosia makai zosia tawh kithukim a a gel khat pen koiman ei huan sot thei lo. Ei hamsatna en in thei a hun na sah ciang le tamte pen a kiphiat lo ding i aw. Hi in tua mi zia beng cin vai pen Zoland lobby ten ZRA le a sot suai den ci ciang hin ei Tonzang in ZRA le te beng cing ci zong teng khat zong kigen lo bang zia ZRA le ten zong tami Tonzang te tua ci ei gen ngai lo a kikala Zoland supporter ten ZRA le te a kaw ci ciang beh hin tami vai haw pen thautawi kipawlna khat le khat buai na ding hi mal lo i aw. Hi in Kimpin ama bangma lungkham na zia thei lo in CDF Tonzang i piasa an neh tuidawn teng a neh in tuana khonu khopa piasa teng a neh in thauvui thautang ci le la CNA in lungkham sa lo a a piah teng pen ama tua i hamsatna teng thei va teh lo a ama pen mawh hamham, mawh hamham hi in, tamte pen aman zong a tel lo zia hi a. A zuau thugen sin a tel lo, hamsatna CDF thautawi khat yatti nading, dinthawn dinga kizian sai teng tel lo, aman tel va teh lo. Tua zia amah pen thuman gen kisa hi in, a thu a tel lo hi zaw ci khat hi a. Tua mi tana a gen ban ngai kia bang. Tel theih nading bek kam kiat khua nuam te cia, kei bang lung na siangsiang, lai na siangsiang ka na gen ngiat hi, i Zo khua teng. Tua zia mipite ang kei deihsakna let kha ni, na thei dih ua. Hi ciangin tua amah i ci dan le pen deihsa le sitat Zo tungah bang a sitatna man in man lo ei thei hi. Mekong lui ngam lai amah tawh singkhawi. Tua ciang gen vang bangzah ta amah huai ham ci le. Tonzang kiten zua tua na thana saya sa ute a u siang a un thei a zua sawm son va ziu. Tamte vai pen lunghimawh kul lo, Chinland Council ang kiho zo zi tan tara o so zi ten dei banga sep khun a nei hi bo ei. A zua dingte a lei di sawmte kua na kilei ngam le lei kia ken ka ci. Tua cia ka tungsia thana chua zong tabang tabang bawl ba yiu hi tam pen ang gen ve on ka ci cia kiphawh tua tua sit hiau. Na thei nop le thana saya sa u cite pen khun wi cinga siman king zu mi lo siman king to kiseng ki zong ni je sakan je sakan mai za kia di bo khun. Tua pen ama ai tu ma zua mang sing sawm. Na thei dih uh. Tua ten ma thei lo piu. Ama ai tum a na zua thei lo na dinga keiman ka na kham. Na thei ma. Ama sang ken Tonzang vei zo lai. Tonzang a thana saya a sa ute zua sawm pa bo. Ama i pa gun dia. Ken a zua lo na dia ka na kham. Ka tung siam ka na get Chinland Council. O ka tha dung a dun ji mu te ho ka na get. Ang kham un cha ka na get. Hi lai bo. Hi cha ama le ken Tonzang koi zo vei zo. Hi lai bo zo koi zo vei zo. Sengger vai kising khaw lai vai. Tua cianga sum du dan. Tonzang myo ne a sipian, Tonzang myo pua sipian mawtaw lei na ding a kisai lo Silthozang zong don son. Tua mi sipian mawtaw in Silthozang a nin luan na pei di, phai tua nin luan pei ta te pang ma thei lo ham non lo. I ci ta khu. Ama pen bangma thei zong hi lo. Bangma lungkhamna zia nei thei hi lo in, ama son khat a kipumpil sam maw in koima tawh thu kihil thei ding nam hi lo. Tua hi cianga thana saya a sa ongte tu le mumung man zong na zah pai ding. No support tate nei le bawl hi va. Khavei a nop cianga i wonji kampi po in ei tai hi va a ci. Hi lo i aw, thana chu a kihatna vai kimpin tun ang gen ta. Tua mi deng golpan mumung in phisian zo. Men Aung Hlaing huna a om zo si. Tonzang pen CDF Tonzang in tehsepna tawh Chinland Council tenga ji tantara o cho ji Tonzang Council kiphuai zo in tua mi khonu khopate i a tamzaw thukimna tawh upadi kipiahthanna zua lawmte zua ding. Zua ci cia mumung ip a kiheng ding hi lo in tua thauvui thautang tua na a sau ong tumtum kisapna tumtumte phunphiu zia zah dinga a dihka a tamzaw pen kakuai zi i kidal nading ma a ki usapi hi aw a zet a le om om hi cianga tua mi dinga kivaihawm hi in. Tamite Chinland Council a cici kimpin a complain za pei zong kiphisian siang zo man siang zo tua za CNA a galvai kipanga dudia sidusi copang Tonzang a kitosa zo. Tonzang a kito cia kimpi a taimang ama zong a zauna khat om ama zauna pen khat le khat kihian nawn sivai aw. Hi in tun dudia sidusi copa kurai to in mumung bang a kilaw ei. Chinland Council a zong kiho zo ta zua. Tonzang khua sunga a piang zo sia pen mumung a dei banga a sep thei lo, a council makai le khua hausa teng thukimna le dei banga a kisem thei. Tua mi ci pen ama a kipilsa hanga galkap CNA pen standard army ci ciang beh a thei in nampi lungsim i Zote a ding a mailam nainganzi tawndan ding cite a mu kilkil lo Tonzang a kikhualsa tan hi ci tai va nawng mal si va. Tuan a Mualkoi a i Zo galkap li si teng po a thangpha dan kei op lo zin na si tan cin ham va nawng mal la i aw siang ci le. Na thei lo le na World Bank USA supporter te pen bang hang za hiam ci le. I ni dang a i mi sa mui siwa bawl te ni aw. A mui siwa bawl lam a hau lam a mui siwa tawh a hau lam ki koi man thei lo na ding a ban pia siwa i sep bang a no zong a beng khon kau tawh a yat ti lam a thei lo na ding a ki thei lo na ding a no a gamdang a supporter ci ban pia siwa i na le lu khong. Na thei dih uh a. Tua cianga ken ka ci, a palak ba, bengkhun kau sin ni khan ni cia beng pen i phiat lo phamawh ding hi. Tun bengkhun nang kau na le pen, nang pen beng kai phiat ding tawh kisai makai hi. Ngai zong ngai siang zo ta vau cin. Gamdang supporter te ban pia a ci. Tun ama CNA a tam banga a nop thei a, a khuan theina CNA galkap ahi lai. Tun Chinland Club member mawngmawng 5000 bang cing khu. Tua mi 5000 tengin ha khat a 100 ta khi kum khat 1200. A tawm khi penpen teng kum khat 600, 500, 600 a khi. Tua teng pen member teng a khu i aw. Tua mi sim lo inn lam a khua kipawlna tana USA a omna uh a khua kipawlna tawh Satan no lu ji tua za ni le tua a pawlpi a Satan CBC USA pawlpi zaval om tengin tua dana Satan a pia tangtang, a pia tangtang un emergency a om cianga emergency tawh kizui a tun a pia ziahziah lai uh. Tua mi pia sa teng ama thei lo a, ama a nop thei a ham. Tam CDF Tonzang supporter te pen koi ban pia lia lua le manga. Pawlkhat in 40, 50, 20 ei kipia in CDF Tonzang i Zo galkap 500 na tawm un ei kici la. Sum i ci pen, sit a tong si i ci pen ka gen zelzel ma banga thau lawng khat teng 200 le teng 50, teng 200, teng 70 tutung i Zo khua teng huhna tawh lawng 20 bang a kilei cianga teng 200 le teng 30 a kinga pan. Teng 200 le teng 50 ci pen dollar in bangza man ta, a 6000, dollar 6000 val banga man. Tun ta na thau hoih khat 1500 man khat lei le a hoih mahmah kinga ta dollar in. Ahi hanga Kawlgama i leina zi pen dollar nangawn a 6000 valval man. AK-47 haw ayo. Ci dan hi in tua mite thei lo pia talanga supporter te hak deng zo sia supporter makai ter a ve pia a kep siang. Ci kai leipi na mun om e, uniform, butkhet a, a cycle, a motor, a datsi, diesel, tutung mission bawl dih ci le mission a lamsi ding teng 30, teng 40, a dam lo, a kihah hi in, i hah za a kithei in. Tua ciang inn langa a kizang teng zong thehsa, khua sunga i leiba bat teng zong kisang ngam lo a, thau sua ding i ci nong sang thau ma leiba i a kici tangtang i aw. Inn langa a kipia teng zong. Tua teng zong ko a ciantai a thei sang. Ama Tonzang o cho zi, ama tawh kisai lo, ama galkap vai. A kikal a kipilsa sia si. I Zo vei hi lo, a kipilsa. Ahi zia tamdan teng a nop thei a khuang hi ci pen, ken kang gen nuam hi. Ama zong a kipilsa hi in, zuau thu gen zong i sin a tel lo man hi, thu a tel lo man hi ci khat pen i aw. Koi ban pia lia lo manga, ei haw 1000 i pia ci te teng 40 cing lai i aw. Teng 40 in bang a zo tai. An tang ip khat bang za man, i thei siang lai i aw. Tua mi hi in, pawlkhat in galkap 500 na tawm hlah un a ci in. Tua na i mahameite i hat in ZRA le ang na lut hi cia, eima sim lo mahamei 300 thum i oppi pen. Tu le leiba i langate a lomlom a a bat ngiang in ei hol la hah zo lo. Tua kimpi gen beng khawn a ci ngin ngian zalei cingte zong ama tua khat veve tungin tua mi a lah lai ta a beng lei cing khat ama a lahna tungtang pansa tua za hu leng hoi ve cia khuahau sa ten a na cin pen kipia zo thau zong kilei zo a ban koi man dong ngam non tuan lo ia. Tu lai ta pen nuam le nuam si le pai la pai thei lo bang la thei lo Tonzang a sumbuh sai teng thuah pipa a thuah uh lai ia. I gol zong a zian tawh kibawlpi tua mi ama a lungkhamna nei va teh lo. Siate a hu pai mi khat a hu hi le li a min hin beng tawh kici gam di aman beng tawh kipat te tai te bang macin mi sa khol pai nawn lo ding na thei di wa tua pen ang gen vang hin tua cingin ama i tara Zo Army tawh a piak tana i aw ang vel a vang i ang gen siang vet vang i Zo Army tawh a piak tana pen a di ka piak tana a dang hi lo. Beng gun kitu senam kola beng gun kitu senam osu kol senam thum bol bol kong kong khan i Zo khoteng senam osu teng gam gol beng hona tam tua teng kitu tua teng a beng khon kau ding kitu a lel hu siang gel le a tua beng khon kau ding kitu senam kola beng khon kau ding kitu pen a kisai lo a i Zo teng lo sia ang suh tua koi kia kino beng khon kau ding om si le beng ki o si le hang son khol zong senam a op som op siau Zo Army te zong ZRA le tawh va kimu sia. Ama senam a op sawm le siang gel le Tharo te tawh zong a senpi ding kisam ZRA le tawh a senpi kisam senpi sia ZRA le te lu thei kica chet khat. Tuang ya hang song khol zong ZRA le te tawh kimu ding pen a direct kimu ding hel a sa i ceng a bungmual le na zang a cong pia hi lel. Tua cia si mu mu in zong a bung hang song khol te tua na to do le Siang gel le a beng khun cinema lang teng sum di cia, a beng sum ngana sum di cianga a kham i aw. Tam ciang su tua ci lel vai a tomin na tel liun. Hi lel in beng cinema beng om si le beng khun kauh ding om si, sum ngana ding om si, Hang Suan Khol nangawn Zo Army te no zanga bangma bawl si te. Tana cinema ciang ken ban zo sing cinema a ang om taun. Ca a hat di lai bo zara sia hi lel. A tua ba ba beng om si le Hang Suan Khol Zo Army te cinema ut sia hi lel. A di ka buaina pen beng kitu hi lel. Hoihna kitu lo, aman i kibuaina te i zo a di khat zom lo. Na thei no bula. Eo. Tua ciang in thei diwa. Tun aman Zo teng tawh kisai a ka ciang dong ei su tua. Ama Tami Vaiho ah Zo Army kici khat pen a makai i cite zong Tami bengkhawn kau maimai dingin thautawi kipawlna koiman kibawl lo dih lai a. Ama thautawi kipawlna i makai khat, thautawi kipawlna dinga a ding ngam, kipawlna a bawl ngam khat ci pen neu mu thei ding hi lo. Bangziah a sungah minam itna, gam itna le a khualna khat pen a kinei ciat. Tua mi sung pansa a lampi man i man lo, lampial ma pial lo he ci beh om. Tua mi hi in, tua Thuambul i Zo khua ci le Thuambul le Senam khuaneu mahmah bo. Tua mi khua ni pangbel in Zo Army ten tagel kunga bengkhawn ka lah ta ding thaw vang cin a kilam en ding, kilam en lo ding la. Amaw a sunga minam itna, gam itna a nei zo amaw zong piang. I pianna tungtang pansa hei bang a hei. I lampi i bawlkhial tai mah i bawlkhial si hei a ci. Tua mi thu khat om. Tua mah ba CDF Tonzang i piankhiatna zong bengkhawn ne dinga kibawl hi lo in Kawlgam bup, Kawlgam bup Min Aung Hlaing thuneina ang lah ta ciang, mipi thuneina ang lah ta cianga kilang pan kido ahi ciangciang kitung zo. Tua tungtang pansa ei le i zat ti thaw na dinga tam beng zong a kicingsa a cingte kunga NGO, INGO bangma phuanphiu zi koima ang lut nai lo, ha nai lo, en zong tami khah lian le an kingawl siang ding. Ana tawh kikhah ngam nai lo. Kimpi guai lo, kimpi CNA pansa ba khat ang tun maimai, a mu maimai sa na kimu zaw sawt. Koima tam a laina lo om lo, a kilaina ciat, kihaila lo, a hun ki-en. Tun ZRA bang i nawngkaisa nawn lo hileh, suah tata ei lang pen i guala banga NGO ang lut ding, phuanphiu zi kibawl ding, tam zalei cite ei le i khahna le bangma Google ne nawn lo, phangsa kikhah ding. Khah ha nawn lo. Hi in a Zo Army la neu mu. A CDF Tonzang ci ding mah CDF Tonzang la neu mu. Ama bang pen la CNA a galkap bu semin phaitula te pia a tavette pi, zu a ne pi pia a tavette pusuah thei ta lo i za a tavette tai mang vot. Ci haw te pi galkap bu le a galkap ka koi zi a sep khinkhian di la. Tami Zo thu kipilsa in a su sawpawi, to sawpawi nia nua pen ama i pu i pa ten bu al hi a, bu al be a bang e, ka khuan gin ngai na ci le, tai khua Zo ta, tai khua va na ding khuang ve aw a ci dan a. Bang e nang a khuang, a lui hi a, a te ei i pu pa te i upna, a te ang khuan cia khua, ama te ang va, a lui te ang khuan cia khua va i a. A te thum vei khuan cia khua va thei pan cia i pu pa ten upna na nei ma banga. Nang tua dan a a khuang na hi le, i mi i sa kipum khat na ding, i Zo tate mi khut nei i op lo na ding, i Zo tate gual tungtawn na ding beh a i pilna zang dingin i Zo tu laita a ZRA in i gal pansa ei et ci in bang ci le Zote ka met kawm thei dei cia, ei et lih le in bang ci le ka phiu khoi thei dei ei ci laita a. Tua a ZRA a dap dei, ZRA ka panpih hi a ci ngam lo teng thanop nading le ZRA te thanop nading, ZRA te biuha teng amah a kawngthe phawpih bang Zo Army te kunga ZRA ten a kawngthe ang phaw masa ta. Thau lawng sawm lawng giat pi kiho thei ta. Tua mi teng pen bang ci le Zo Army le CDF Tonzang kigal lo a kigawm thei ding ci lai ta a kikal a, a Zo Army la eh suahsak ding, CDF Tonzang la eh suahsak ding. Ama CNA Standard Army a ci mialmual pen a kidei maw hi lo pi. Ei zong i deih zaw a. Ahi hanga CDF Tonzang om si le CNA Tonzang ang teng to ding, mat teng baibai lo ding. Tua cia CDF Tonzang om si le Tonzang myone dithantara ochoyi i Zote khut sungah, Tonzang te khut sungah ang tung ding mah, ang tung lo ding. Tuate amah a kipilsa hanga thei nawn lo. A CNA, a CNA, ci bang dia a CNA pansa tai la om khinkhian ve. Amah CDF Tonzang a op zia a Tonzang myone pen bahu pansa ei ki-uh nawn lo, ei le ei ki-uh. Tua zia thautawi kipawlna khat ang piang ta i cia a lampial lo nadinga a support ten zong tami Zo Army pen hoih ta a na telsiam na theisah siam dih uh cia. Nua lama ka laiha zong ka gen bang zia tami Zo Army pen tamdan tamdan hangsuan khol hi ci ta, tua dan hi ta, thau kipia ci pen maimai si. Sungthu tampi ta i kithukim cia i kipia ngam pan hi cia ken support tate thei dinga ka gen. Bum gen sih zong hi lo, ken Falam myo teng tai puai a Zo Army a kihal lai a koite am phal le ka tha lawp mahmah. Tana Zo Army a support Dalpi, Pitapi kici. Tua zong kei kiho den. Tua mah bang Dalpi zong CDF Tonzang a dia sum ang khih zel veve. I Zo Army te thau lawng bang zang nga ta mah di zong kei ka lung lawp den. Thautawi kipawlna a bawl ngam khat pen tua Thumbul khua taneu le Senam khua taneu khua ni a beng khua lah nading lam etna bang mah ci in tami thautawi kipawlna koiman bawl lo ding ia. Hi in CDF Tonzang ang piankhiatna zong tami beng khua neh ding tawh zong a kipiang hi mal lo. Min Aung Hlaing a do ding, Min Aung Hlaing i zawh zawh cia ZRA le om kia tun ZRA le i pam a om den. Tua mite bang ci le i Zo sung thanem thei ding ci nia la kimpi thugen teng zosia pen a Zo Army hi le a CDF Tonzang a support hon khat in a support lo thei nading. Tua cianga kimawmatna tampi ta ZRA le te dinga a khuan zi om. Tun ama thugen teng pe a sia teng ke cianga thutel lo teng le a zang le kham kikhenna hi lo in zanglang ta bilbel a pen tuikha la i sanggam simte zong om in, Zokam ham mang lel la. Khampat la zong tua dan ci vai e. Ahi cia zanglang a pen ta ZRA le te i gitlohna, ZRA le te i thuah lana teng mawngmawng zanglang ten ei theipi va teh lo. ZRA le te i bang e a policy hoih lote thei va teh lo in a bang e zuta mai mawng banga bang e amahaw ka ci cia a zang bup hi lo in a zang lama zong a thei tampi ta om in khat le nih in a si e ia. Tua cianga ZRA le lobby tengin a si e. Tua ciang Tonzang myone langa a ZRA le mawngmawng i do ding hi si. ZRA le mawngmawng i do ding hi si, do le i Tonzang gam kisewa cia a dap pan la CDF Tonzang la gensia ngam lo tengin tami ang highlight. A tahta ZRA le a thape teng mah so, tua cia ZRA le lobby teng man zong ang sia ia. Tua i cia tami kimpi thugen pen pil kisah le i Zote kipumkhat nading, i Zote mi khut nei a i op lo nading, Min Aung Hlaing mawngmawng op nawn lo ding, ZRA le te i nawmang thei nading, i thahat nading, i kipumkhat nading a thugen ding hin CDF Tonzang la gensia, a makaite la gensia, Zo Army la gensia. Amah thuman gen i kisah le na thuman gen pen gen hun gel lawm om. Nang i gen teng pen na tel lo man, na kipilsah man hi in, na telsiam lo man hi ci pen kei muna i aw, aman a telsiam lo man hi. Ka get pen tu don ciang ken ama siatna ka get lo i aw, ka thei hanga ka get nop lo. Ka thei hanga ka get lo bo. Hin i zong thupi zaw hi. Bank tawh na kipat ten na le ni khat ni cianga bank ka koi i suah ding lel khe ka ci la. Tu zong ama pan a kam teng a sang si pa kia Shan gam a zong letnet kai ni om hi cianga hoi lo kikap kia ngai na om lo ci letnet kai ni ang din nau zong siang get vai. A letnet kai ni zong a kigawm nop lo nau zong bang hang bank hang hi. Shan te zong a kigawm nop lo na bank hang hi. Amau ni zong a kigawm nop lo na bank hang hi. Na thei nop le hi cianga Zo Army le CDF Tonzang i pei ye le siang get le Zo a ding hi nawn si bank kitu lel ta bo. Zo a ding sem si bank sum a ding sem lel bo. Bank pana sum nga na ding sem lel ta bo. Siang get le ama supporter ten mi teng kuan na to get uh. CDF Tonzang i hu si le Tonzang ZRA le te khut sung tung di ta ci. Na hu le na hu lo to CDF Tonzang pen ZRA le khut sung a tung lo ding, tung lo ding, tung ding, tung lo lo to kisai si. A di ka Tonzang a CNA te to lai si. ZRA le te khut sungah tung ding hi. CNA te a to lo ni ni CDF Tonzang a teng tul teng za a bang za thau long tul long za a nei zo in ZRA le ten a lu to ding a ten ding lel hi. Tua hi ciang CDF Tonzang i hu si le i panpi si le ZRA le ten ei lapi ta va ci, CDF Tonzang na panpi le na panpi lo tawh kisai lo, CDF, CNA na opi le opi lo pe tawh kisai. Tua mah bangin Zo Army panpi si le i Zo a ding na ta va kisam si, NUG Zangdong teng zong na ton si, bang ding NUG tha lai si, a lim di Zo Army tha tawh kinang di si. Hi lel. Tua mah bang Tonzang Zo, CDF Tonzang tha na support le na support lo tawh a sung phiat di si, CNA opi lai si, a gil di lel bo. Hi ciangin tam ciang pen gen bom sing. Ka get get lo na dingah no Tonzang CDF supporter ten zong kei pen in nei do u cia ket a man thu gen no hil so hil un kai un a pei khil no le a siat nau dei tuan sing. Ken ka tung na ama tu a ka lungkim na papi le ong gen nai sing. Ai a no CDF Tonzang khat le nih a thei lawm ding ten nei do ciangah kang get CDF Tonzang supporter ai o. Supporter group kaite. Nei lo cia ken a thu hi la tabang hi, mi za ding lawm si. Hi ce, hi lun, kai lun ka ci pen no nei le bawl un. Siang gek ya gua le. Tu a dana zu phu phu teng pi, lai a nang ten. Yo. Siang gek vai. Pu Mu Mu i thu gen man na sau le. Hamsa lo na CDF Tonzang pe ya. Mi kipilsah le mi kitheisah i minam sunga a kizang thei lo a kici Kimpi dinmun mu vawt ing. Ama zong thuman gen kinei va, a thuman gen pen a kipilsahna i Zo a dia phattuamna om lo. CDF Tonzang op zia a, zia a lai ten ei lu zo lo hi si, CNA te op zia bo a ci. Tua hi le, nua Tuikhiang langa a kikapte CNA te nga po beh pa bo. A si zong ei mama hi bo. Nua a Mualkawi a teng zong CNA te khat zong pa si. Eima ben i ten hi bo. A cia ka gen ma bangin CNA beh a muangmuang hi lei. Tonzang myo ne mi khut sunga tung ni bo. CDF Tonzang i op zia Tonzang myo ne mi khut sunga tung lo. CDF Tonzang a simmaw zanzan le tua hi le ama a pi mu koi e. CDF Tonzang ama meng mu thei ding om lo. CDF Tonzang le CDF Tonzang makaite a pil zia Tonzang kiteng thei. Tua hi le bang dia Thantalang tu dong ciang kiteng lo. CDF Thantalang te a bang ci e. CDF Khalkha tu dong kiteng thei lo. CDF Khalkha te a bang ci e. Yo tawng pai langa Paletwa a tuamtuam. CDF Tonzang makaite a pil zia tami Tonzang kiteng thei. CNA pilna tawh kiteng hi lo. Ia. Hi in CNA pen kakuaiji ei hu maha mei. Tami CDF Tonzang i op thei zia nainganji sunga panmun kinga. CNA a Kimpi op zia ei hawte panmun nga hi koi lo. Tonzang eima khut sunga tung hi koi lo. Tua ciang Zo Army zong a gensiat. Zo Army pen ama haw zia a zanglam i Zote ding nitna hi si. Ama thu a gel le a bai gel la. Ama a hu pen CNA a galdo ding. Ama dang nei a galkap a om sunsun teng ama thu mang ding. Tua beh ama hu a batna ciang hin nainganji kipilsa hanga. Tun Zangduang teng pen Pa Ka Pha in a thengcho sing. Ocho i Pa Ka Pha khut sung. I Zo khua teng lo si Pa Ka Pha in ki-uhna a nei. A tua teng a kithei pipi a Zo Army a bawlna uh bang ci. Tua a duanzi mu pa Hang Sun Khual i ngimna haw pen ZRA te i ngimna haw tawh copy ang lah maw in Zopi ne po, Zogam po bang po a ci hi in. Tua mite hi lo. Hang Sun Khual thu bebeng zong ang kizang di hi lo. Zanggam a i Zo khua teng, i Zo teng man uh thei leh ci a maw ngimna zong a om veve. Ahi hanga tu laitak a maw ngimna a lampi uh man nai lo. A lampi tot uh man nai lo. Zanggam a i Zo khua teng i Zote khut sunga om ding i deih leh nam nih bek om. CDF Tonzang tawh kipawl ding, kipumkhat ding, tua panin Chin Pyine i nenamei huam, Tuikhal lam, Phalang, Khapan lam, Phalang cite Tonzang huam hi cia, tua na om a mipi tengin ko ka Tonzang lang uh a ka mipite tawh kigawm va ung ci lei, hun ang hoih cianga ang piang ding hi leng. Tua pen mipi khut sunga ang tung ding. Tua mi i ci theihna dinga zong ei tua NUG dang nei Pa Ka Pha a i Zote zong galdo a i na pa ding hoih. Tua mi zia ken Zo Army support tate kua ka gen. A hoi penpen CDF Tonzang a kigawm le Zang le Kham i kipumkhat nading le i kigawm nading hoi hi. Tua mi na ne zo volh si uh le NUG MOD dang nei a, tahzen khat teitei a ang kisan nadingin hanciam un len. Tua danin i Zo min tawh tahzen khat tuam din le. Tu le Khampat Pa Ka Pa pen i Zo le Thado mah a makai la. Ahi hanga tua pen bang e, za a za khat Zo ten thu nei si ci lailai maw uh ahi cianga. A Zo min tawh tahzen khat dinga i Zo khuateng uh nuam hi le tua NUG dang nei a tahzen a lut thaw le beh. I Zote i nainganzi mailam hun lam etna ang om pan ding. Tua mi a thu i nei cianga, tua mi thu nei teng, mipi teng le Tonzang langa teng thehsan kipumkhat lei. Ni khat ni cianga Zote leitang kipe. Leitang kipe a teng minam khat ham kibangte pen. Ama bang e ki uhna di tantada o choji dei banga autonomy pen a kinga thei. Tua mi thu om ci. Ang gen nuam ing. Tua mi hi in tuni kang belap no ah. Amaho tu laitak khangno vive hi in ngaihsutna seidat khat zong pianthan veve in, Zo Army te zong ahi hanga a lampi uh Hang Sung Khol pen a khial phot hi aw. Tu le a makaipa i hopipi hanga a makaipa a ngimna teng gen le pe hoisak mahmah Tonzang a te ngimna tawh kibang. A Hang Sung Khol pen ZRA le te i ngimna dana Zopi ne, Zo naingan, Zo lumiu ci dana ama pen a lai-atpi pau pen tua dana leng hi in tua ca amaho pen Chin Brother tawh la kiho thei ci vai e, CNO tawh zong na khat ahi cianga tu laitak pen CDF Tonzang tawh eima Zo le Zo hi ciang le kipawl vai i ci let khan ziau lo kipawl ding amaho khun a kizom thei, ei ta na kizom thei, ei a eima pen ta na kipumkhat ding hoi. A tua mi la let khan thei lo hi ca amaho CDF Tonzang tawh naingan yi ya ti Chinland Council le CB kikoina sungah Tonzang pen Chinland Council amaho CB tawh kipawl zaw. Tua ciang ZRA le tawh ka dih ka wot la ta uh, thau long 18 kipia ta. Iyo. Pawlkhat ten a titi a thauthau om si a ci pen. Tuikhiang taipuai a hau en tung ZRA le ten a keng liam a mat un a hing tha, a hing kui khe pa i thau tawi pen Zo Army te khut sung om ta hi cianga iyo. Hi in, tua mi hi in, amaho zong thau tawi kipawlna a bawl ngam khat pen neu mu thei om lo iyo. Thuambawl khua le Senam khua lam etna tawh koiman bawl lo ding iyo. Hi in, i Zoten thu i gen le khat le khat kikona, kisimmawhna gen lo dingin i lampi, bang lampi tawn le kipumkhat thei ding, ki-itna thu gen ding, lampi man gen ding. Kilem thei nading, khat le khat kivuah kisat nading haw thu mawngmawng i gen lo ding iyo. Tua mi, tua ciang online thu gen ci pen ei gamdang a omte American upadi dang nei a, upadi luan mumu, upadi dang nei a i op thei hang i, i Kawlgam ah upadi om lo. Tua i cia ei bangmah khual va te lo a i mot ham khat in i langa i khuapi tuipi, i mipi i sapi khat in zong upmawh om muang gal tua na thuah thei hi ciang online thu gen zong. Tua i gen teng pen kimpi thu gen kang thu gen na hi in, tua dan a unau sanggam mipi sapi i longchong lo nading bel kang gen om sih cin kei le kei kingaihsun ing. Tua ciang a tawpna ah Falam le CNO, CNDF le CDF gualngote kikap uh i, tua mi kikap pen zani zong a zi paw meeting om in ei lah koite ham le kupai business nei lo uh, warehouse a kisem ahi cianga kei lah update la thei lo. Meeting man zaw a ka kiho le Falam vai pen pawlkhat in a nop a thei in ham in, a kap masa pen CNO, CNDF te hin tua ten CDF gualngote opna sakan khat ama im im, ama im im in drone tawh a bu hah suk un. A sakan haw zong teng ci khat i la tha hon khat zong lahpih kici Facebook ah, tua pen Facebook ahi in. Tua pen Falam kilem nading om sia Falam CNO, CNDF te a nua tawn sina le tam pen gal pen gal banga poici poikawng ang na na siat mama dingin ang kina zial puang ding uh hi ta. A maw pen a AA po, a Chin Brother po ngam le AA nei hu va ci hon tua a AA cite zong a kiging hi vet lo. A AA kiginna zaw lo in eima le eima tuithut tan yu mu kolten ci sisan naisan kisua luang le ban i kisial ding kidei lo mana lungsim picing khai zaw kinei a, na khat popo a kibawl lo beh uh hin tu tunga pen CNO CNDF pen tua ka kihona bang ciang sen in khensatna nang nei ta voi ka ci cianga ZRA le tu do ka ZRA le lu be tu do a ku a chin chin su pi nga do a ngia ta ni ra ZRA le lu be tu do a a yil la tai ni bi le ma tat nai bu. Kici ta i aw, ZRA le te bangin en ei le ei i ci hangin amah hon ei do ta hi cia tam pen ang nua ton lian sihna uh a thukimna bang ang lian sihna uh le pen a kizial buang di hi ta i aw ci tua mi a news hot news dinga i tel ding khat i aw tua mi om e. Tua mi hi in tamkimpi thugen a share tengin hoihtak na ngaihsun kia un len. Tu laitak Zo Army hi ven, CDF Tonzang ven. Na support nop mawh si uh leh na kim na pam a ZRA le te Tonzang ang luah nuam a bang hei khat bang Mualkawi pansa ei phin den ding dong uh. Mualkawi a auto a suai zihziah a kap zihziah uh. I drone leipihte tawh kheh, kikheh va leh, kikheh va leh hi in. Tu laitak in Tonzang myo ne ang kiteng leh Zo khuateng zosia, Zote kici zosia, Zoma galkap hun lai-a pasal kum tua za kum 2 tung sia hi ma kum 5 pasal teng zosia ei kiban tha ding lai a. Hin tua CNA te op mung ngeng ngong phuan in len CDF Tonzang kisam ci le CNA te a maw a lang lai na lai zang di le sia Tonzang ang kibulu taktak cianga a na pang ziau dingin ta cianga ang lel pian le gual so ziau dingin ZRA le ten ei lah di le ia. CDF Tonzang i op zia ei tua na del vai e kap vai e bang ci vai e cia ei mama na kipi pan cianga CNA te zong a ci ding thei lo a koi gal do nuam si a. Ei hu pan let bawk uh. A CNA tangte muang le galkap ci pen CNA sungah i Zo om sawm vei nganna le a pute thugen dandan a ton. Ei CDF Tonzang ci pen eima thu hi cianga ei tua na ZRA le teng tua ci ei tua ci vai e. A maw kong a phi ai phi thei ei man zong i kap pai de a mawng lel lo maw. Nua a pen Mualkawi a pen a makaipa uh khualzin sitku pei hi cianga a makaipa a meng om lo cia a maw kap khon om lo. Tua hi cia eima le eiman kizial to. Ei a galkapte pen a kap nuam a tamte ma kikap nuam bo a cia na zang pansa a keng tang tong ton to tong ton to tong ton to to. En sakhan teng teng siang zo puai man siang zo tua mi a maw teng zo ang tung to le luai uh. A kisawt kap lai khat lei pen koi a ming ngah lo a maw zong ang tamaw do a ang kap ding bel hi tuah sam ia. Ci dan haw po hi in Kimpin Zo Army le CDF Tonzang a neu mu pen a banga ama a pi mu CNA pansa tai va nong hei. Ama ka tungsepa le Zo Mumung kigol lu a ci pen a tungsepa sanga a lian zo khat tung Zo Mumung bang a kilaw tai. Di tan tara o cho di Zo ten Zo khua thu nei ding, Tonzang ten Tonzang a thu nei ding cia tami federal tawh Chinland Council ton nopna pen koiman koiman bangma i law thei lo ding i hang. Tua mi hi in tami beng lei kitu lia lua le manga men ong lei kido in men ong lei i do zaw cia ZRA le kido kia ta son son tua mi teng pen i ziat ti thaw na dinga sum sui na ding kinei ciat hi in Kimpi thugen pen ama pen thu tel lo hi. Ama huah bat za teng gen in ama pe zong maw siat tuan sing kei pen in bang ya ci ama huah bat za gen ama huah bat za a gen teng pen ama ma thu thei pen ama ma a pil pen ama ma a siam pen ama thugen a man pen a ngaihsut cianga ming ci pen tua dan a om tua dan ming pen a ki om thei ma hi. Ama zong na maw siat si un ama thugen pen thu khin khai thei zo vai ci pen ang gen hi ngei. Kimpin zong na ngai le na ngai va cin kei bang kang tai khaina zong sin nang i pilna nang i minam deihsakna minam ki-itsakna teng pen i mite i i mite teng pen kipumkhat na le thahat nading lo in, i mite mi khut nei a tun nading, i mite thanem nading, i mite kithethang nading, i mite tawlanzi lungsim, minam itna lungsim nei lo nading a na pilna pen lezah hi ta cin, tua mi zia a tua mi tadih piahna hi ei aw. Genkhial zosia op le zong kingaidam vai in, i gen teng zosia pen huat personal huatna kimudana om sin, i mipi a dinga phattuamna a om thei ding thu i gen thei ding, i pilna pen i mipite phattuamna i zah thei nading, i pilna pen i mite kiteitap nading, i mite lungka ziazua nading, i mite thukhelkhai nading ci haw pawl, i mite kipumkhat nading, i mite thahat nading, i minamte mi khut nei op lo nading, မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ်၊ နိုင်ငံချစ်စိတ်ဓာတ်၊ စည်းလုံးချင်သောစိတ်ဓာတ် ci dan khat i nei thei nadinga a koima po i pilnate i zahsiam thei ciat nading, tua mi a koima po ang vaiha ngei, lungdam ei.